Mis on religioon? Kes on Jumal? Mis on püha? Nende ja teiste küsimustega me oleme tulnud täna siia Toomkiriku vanasse käärkambrisse, et otsida üheskoos vastuseid koos õpetaja Arne Hiiopiga, mitmete religiooniloolistega raamatute autoriga. Nõnda siis, mis on religioon? Kohe nii otse küsides püüan otse vastata. Religioon on inimese suhe teispoolsusega. Mis on teispoolsus? Siinpoolsus on see, mida me näeme, kogeme, millele ligi pääseme omal initsiatiivil. Teispoolsus on midagi sellist, mis jääb piltlikult öeldes silmapiiri taha. Me teame, et silmapiiri taga midagi on, aga me ei näe ega saa otse kätte. Ja see teispoolsus on siis midagi nähtamatut. Ja vahel on ka religiooni väljendatud nii, et ta on suhe nähtamatuga. Nähtava maailma suhe nähtamatu maailmaga, kus juures nähtamatu maailm on primaarsem, esmasem, tõelisem. Nähtav maailm on pigem koopia rollis. Läbi rahvaste usundid kuidagi nii seda asja tajuvad. Raskuspunkt on teispoolsuses, nähtamatuses. Ja seda on nimetatud ka üleloomulikuks, lähtudes sellest, et see, mis me oleme, see on loomulik, meie ja kogu meie universum. Aga mis ületab seda loomulikku tasandit, see on üleloomulik. Või ka siis, et see on vaimne maailm. Me vaimset maailma näha ei saa. Kõik, mida me mõtleme, mida teised inimesed mõtlevad, me ei saa näha. Me ei saa uurida masinatega. Aga see on olemas. Ja religiooni väide on üldiselt see, et vaimu maailm on primaarne. Materiaalne maailm saab siis suure pauguga alguse, nagu tänapäeval seletatakse. Igatahes on ta sekundaarne. Kuidas suhe on nähtamatu maailmaga või teispoolsusega või üleloomulikuga. Suhe võib olla ka mitut viisi ja vastavalt sellele on siis ka religiooni mõistet erinevalt kasutatud. Suhe võib olla müstiline, baseeruda nägemustel ja isugustel visioonidel. Selliseid nähtusi väljendatakse mütoloogiliselt, see tähendab kuidagi niimoodi jutu tasandil. Kreeka sõna müütos tähendab juttu või lugu ja seal võib olla piltlikust, seal võib olla ajaloole, mitte vastavust, aga vastavust nendele nägemustele, mida siis nähakse. Ja see on vaidluskoht, kui palju need nägemused otseselt tegelikusele vastavad. Aga on olemas ka teissugune religioon, kristlus. Kristus on ennast eristanud teissuguse religiooniga, religioonina, et ta põhineb mitte niivõrd nägemustel, vaid ilmutustel, mis saavad ajaloolise ja lausa füüsilise kuju. Aga ka nad tulevad mujalt teispoolsusest, üleloomulikusest, sest me ei saa neid ise produtseerida ega saa neid ise ka isegi tõestada, sest meil ei ole võimalik sidemeid luua, kui me kogeme ja veendume ja uskuma hakkame. Siis leiame endale tõestuse. Nii et lühidalt öeldes, religioon on suhe teispoolsusega, üleloomulikuga, vaimsega või ka siis lõppude lõpuks jumalikuga ehk jumalaga. Viimasel ajal on eriti sotsiaalmeedias esinenud selliseid väiteid, kus seatakse teine teise vastu religioon ja usk. Kuidas sina sellist vastandamist kommenteeriksid? See jätkub just sellest samast mõttekäigust või esitusest, mille ma välja tõin. Kristlus on natuke teistmoodi. Ja kristlus on olnud väga võimas religioon. Ta on kuulutanud lausa uskumatuid asju, et need on reaalselt olemas, mitte ainult nägemustena. Mitte kaugeltki, mitte luuludena, vaid päriselt on vägevad imeteod sündinud Iisraeli rahvaga ja Jeesusega.
Ja et seda eristada muudest religioonidest, siis on levinud selline väljendusviis, et religioonid on rohkem nagu kaemuslikud, müstilised, visioonidel põhinevad, aga kristlus ei ole selline. Meil on midagi ilmutatud lausa füüsiliselt ja ajalooliselt ja meil tuleb seda uskuda. Mida saab tõestada? Tõestada saab seda, millel on võimalik luua loogiline pidepunktide süsteem siin poolses maailmas. Aga kui midagi sealt poolt tuleb, teispoolsusest, ja korra tuleb sisse, edasi läheb välja, siis meil seda ei ole võimalik suhestada, vaid me peame uskuma või mitte uskuma. Ja sellepärast kristluses on väga oluline olnud usk. Ja kristlus on olnud väga võimas religioon, kui on usutud, et selline asja on võimalik, nagu kristluses on, siis seda järgides on inimkond väga kaugele jõudnud. Just nimelt kristlaskond on väga edukas olnud ajaloos. Maailmas on mitmeid erinevaid religioone olemas ja väga sageli jagatakse neid monoteistlikeks ja polüteistlikeks. Mida need võõrsõnad tähendavad? Kreeka keelne sõna theos tähendab Jumal. Ja mono on üks või ainu, ja poli on palju. Politism väidab, et on olemas palju jumalaid, palju personaalseid jumalike kõrgemaid olendeid. Nende ümber on rahvad loonud igasuguseid mütoloogiaid, nii palju kui inimese fantaasia või arvamused on neid kujundanud. Monoteism väidab, et tihti peale ta algab ka sellega pihta, et ütleb, et need mütoloogiad kõik ongi mütoloogiad. See on rohkem fantaasia maailma kuuluv, aga on olemas mitmesuguseid nähtamatuid vaimolevusi ja on olemas üks absoluutne looja. Ta on tõeliselt absoluutne igavene ja ühtlasi kogu personaalsus, isikulisus läheb temasse kokku. Ja loojaga kõneldakse palves ja tajutakse, et Jumal jääb küll kirjeldamatuks, väljendamatuks, nähtamatuks. Piibel ei ole mütoloogiline raamat. Piibel on oma põhituumalt ajalooline, ta kirjeldab ajaloolisi sündmusi. Tal ei ole üldse mitte mütoloogilisi polüteistlikke jumalusi. Neid ta eitab vahel sõnaselgelt, vahel kaude, vaid piibel tegeleb inimestega, kes kogevad nähtamatut Jumalat. Ja see ongi suur vahe, et monoteism, aru saamine, et lõpuks on olemas üks ainus Jumal, keda erinevalt ja eri tasandil mõistetakse, tema on looja ja ülejäänud polüteistlikud Jumalad on kas siis mingid vaimolevused või on siis nad rohkem fantaasiakujud. Ja siit me jõuamegi järgmise küsimuseni, kes on Jumal? Kuidas teda kirjeldada, kas see üldse on võimalik? Ütleme kohe ära, seda peab ikka jälle korrutama, et Jumal pole kunagi olnud, vähemalt Piibli Jumal pole kunagi olnud mees taevas. Seda ei ole mitte kusagil see piltlikult, kujundlikult Vanatestamendi psalmides. Võib see niimoodi paista, et Jumal kõnnib taeva võlvi peal. Aga näiteks psalmides öeldakse ka niimoodi, et jõed plaksutavad käsi, mäed plaksutavad käsi. Jõgedel ei ole käsi, mägedel ei ole ka käsi, seda teadis tollal ka igaüks, need on piltlikud väljendid. Ja pigemini tuleb võtta nagu olulisena seda momenti, kui Vanas testamentis ja Uues testamentis kirjeldatakse seda loojat Jumalat kui nähtamatud, kes on nähtamatult lähedal. Tema sees meie elame, liigume ja oleme. Tema teeb kõike meie sees. Meie tema sees, tema meie sees, aga me kätte ei saa teda. Ta on teispoolne. Kui saaks kätte, oleks siinpoolne. Mingi muu tasand, kirjeldamatu ja personaalne. Mitte nagu inimene, vaid inimene on pigem nagu Jumal. Vähemal määral, aga mingist põhistruktuurilt, eks ole. Ja selle Jumala
kulutusega on olnud teatud osal inimkonnast raske hakkama saada, raske uskuda. Aga mõelgem sellele, mida ma korra ütlesin. Kristlus võttis vastu juba juutide poolt varem kuulutatud Jumala koos Kristuse kaudu antud ilmutustega. Need kõik olid pea võimatuna tunduvad. Aga kus me usume võimatut ja see on ehtne usk, mitte valed asjad usk, seal tekib see efekt, et me hüppame endast kaugemale. Ja kristlik maailm arenes. Et kuidas arenenud haritud inimesed võtsid vastu selle personaalse Jumala usu ja said sellega hakkama, see peaks meile tänapäeval ka andma indu sellega hakkama saada. Keegi ei mõtle Jumala all mingisugust karikatuurset vanamees taevas, selle maksaks täiesti välja pühkida oma kujutles. Seda pole kunagi sellist olnud. Kui mingi vanamehe kuju kuskil on või mingi siis piibel keele pärge tehki pilti, te hakkate valesti aru saama, kui pilti teete. Mingi sümbol võib kuidagi kaudselt olla, aga alati on Jumal on ikkagi absoluutne ja kujuteldamatu. Aga ometigi on inimesed püüdnud teda kujutada, et ka kui siin vanas käärkambris ringi vaadata või kristlikes kirikutes pühakodades, siis leiab siit Jeesuse pilte, teine kord leiab ka kolmainsuse pilte. Et kuidas siis oma vahel suhestub see võimatus Jumalat kujutada ja ikkagi inimese püüdlus seda teha? No inime tahab kõike näha. Ja mõned arvavad ja minu mõelest ikka väga ekslikult, et lihtsale inimesele tuleb lihtsal viisil kujutleda. Ma olen nõus. See on ainult siis õige, kui lihtne kujutlus on õige kujutlus. Aga kui pühakiri ütleb selgelt, ärge tehke piltega kuju Jumalast, siis nii pea kui sa teed. Lihtne võib saada aru su pildist, aga ta ei saa Jumalast aru, see on hakkab pigemini asi moonduma. Michelangelo maalis habemega vanameest ja nüüd on see vanamees käib igal pool juures ja seletanud, et see ei ole Jumal. Pole niukest asja piimis olemas. Et Jumalat ei saa kujutleda, aga inimesel on kiusatus seda teha ja läheb kohe valesti. Teine asi on see, et Jeesust kujutleda. Jeesus on inimene, 100% inimene. Ja kui öeldakse, et ta on 100% Jumal, siis öeldakse seda, et temas on membraan või vahesein, piltlikult öeldes, vahesein taeva ja maa vahel, nähtamatu ja nähtava vahel, siin poolsuse ja teis poolsuse vahel ära võetud. Ja Jumal saab temas 100% ilmuda. Sellepärast öeldakse, et ta on inimene ja Jumal, aga kuna ta on inimene, saab teda maalida. Aga maalides inimest, maalid selles mõttes ka Jumalat, et sa vahesein on ära võetud, siit saab ilmsiks ka Jumal. Nii et see natukene nõuab intellektuaalset järele mõtlemist. Aga ma ei usu, et see nii arusaamatu on. Pigem siis ei viitsita mõelda. Ja kas siis me tahame olla tõesti rumalamad kui meie eelkäijad? Ise ütleme, et ikka 21. sajand see pidi olema. Olgem siis targemad, mitte rumalamad. Kristliku kiriku hoonet nimetatakse teinekord ka pühakojaks või üldse erinevaid religioosseid rajatisi nimetatakse pühakojaks, et religiooni ja Jumalaga on väga lähedalt seotud ka püha mõiste. Et mis on püha? Püha tähendab, kui vaadata jälle religiooni ajaloost erinevaid rahvaid, siis püha tähendab üldiselt midagi eraldatud. Erilist, väga austusväärset, väga väelist, võimast ja puutumatud ka moraalses mõttes. Puutumatu ja püha on selline väljendki olemas. Tabu. Mis asi on tabu? Tabu ei tohi puutuda. See on tabu. Sest kui sa puudud, siis sa juba midagi moonutad. Midagi läheb viltu. Sa lähed sinna, kuhu sa ei küüni. Sa lähed kõrgemale tasandile. Sa lähed sinna, kus sa praegu ei ole valmis minema. See on läbi aegade erinevate pühakute kogemus, mida lähemale Jumalale saada vaimus. Seda suurem konflikti tunne tuleb, sest püha paistab just nimelt sellisena, et meie oleme kõlbmatud selle jaoks. Me oleme liiga mustad,
meis on mida kõike piiratust, kurjust, mida kõike himusid, mis veavad muus suunas ja, laba, ja ka labases suunas. Et pühadus eeldab ikkagi niisugust puhtust ja tõde ja see on niivõrd eriline, et teda muust nagu eraldatakse. Pühakoda, mis sa nimetasid, on ka just nimelt, et, et pühakoda on eriline maja võrreldes muu ümbrusega. Sellepärast, et muu ümbrus on, kus me oma tavalist elu elame, meil on igast muudki asjad, me ei saa elada ainult nii, nagu me kirikus oleme. Aga, aga pühakotta tuleme sellepärast, et siin on spetsiaalselt kõik Jumalale keskendunud ja kuna see on niimoodi seatud, et me siin keskendume rohkem Jumalale, siis vaimus on Jumala kohal olek intensiivsem. Ja see jätab kuidagi jälje. See jätab kuidagi jälje sellesse paika, nii et pühakotta sisenedes tajuvad inimesed. Et siin on see vaimne tegevus on jätnud sellesse, sellesse mateeriasse mingisuguse jälje ja siin on midagi teisiti. Võib ka vastupidiseid näiteid tuua. Ma ei tea, kui palju kellelgi kogemusi on, aga sattudes mingisugusesse negatiivsesse paika, kus on kurjategijad koos olnud või midagi taolist, et seal on ka tajutud, et siin on midagi väga võigast ja vastikut. Et milline vaim meid juhib, see jätab mateeriasse jälje, ütleme nii. Et usundiloolased on ütelnud, et püha on mysterium tremendum et fascinosum, vapustav ja ligi tõmbav saladus, et kas see võib olla ka põhjus, miks näiteks turistid eriti tahavad pühadesse kohtadesse minna, näiteks kas või pühale maale? Jaa, meie pühakiri piibel ütleb väga selgelt kogu ja raamat, kogu ja ameti niisugus skeptik. Ta võtab skeptiliselt, kaalub läbi igasugused asjad, elu, elu ilmingud. Aga ütleb ka, et Jumal on pannud iga inimese sisse igaviku. Iga inimene aimab midagi Jumalas, seda ütleb piibel. Ja inimene alateadlikult tahab seda kogeda ja kipub nendesse paikadesse. Ta tahab, et teda rahule jäetaks ka. Ta ei taha, et teda alati tullakse oma värbamiste või asjadega või oleneb inimesest. Aga kes ei tahagi veel lausa kirikuga liituda või mõne muu religiooniga, ta võib juba aimata vaikselt, et need paigad mõjuvad ja ta kipub sinna. Jumala pühaga, pühadusega, jumalusega võib suhelda erinevat moodi, et kristlikus kirikus me oleme harjunud palvetama. Oleme harjunud kuulama pühakirja lugemisi, mis lõpevad tegelikult vapustava tõdemusega, see on Jumala sõna. Aga selliste suhtlemislaadide kõrval on olemas veel ka maagia. Et mis on maagia? Mina olen selle mõiste ümber tükk aega vaeva näinud seletada ja üldse ise ka aru saada, mis erinevus on maagial ja näiteks miraaklil, ehk siis Jumala poolt tehtud imel. Maagia on, noh, sõna tähendus ei ole nii oluline, ta tähendab midagi väega või väega seotud või midagi sellist, aga maagia tähendus on nagu see, et inimene omal initsiatiivil tahab teha midagi imelist, üleloomulikku. Ja siin tekib see moment juurde, et kuna see on omal initsiatiivil tehtud, siis jäävad sinna inimese piirangud juurde. Ja kuna meie ei paista silma väga suurte võimetega, samal ajal vaimumaailm on väga kirju, siis siin väga head puhast kraami sellest ei tule, kui inimene maaget hakkab varrastama. Tekib niimoodi, nii ütlema, kui kodus hakkab sama konni ajama, et siis tuleb igasugused õlid sinna juurde ja mis asjad kõik. Et igast asju võib inimene kodus valmis teha, aga kvaliteet ei ole suurem asi. Ja kui Jumal teeb imesid, siis on nende kvaliteet 100%-line. Ja imed on tihti peale just nimelt ootamatud. Siis kui Jumal tahab, siis ta teeb, mitte siis kui me tellime. Ja üllatavad, nii nagu me ei kujutlenud. Ja just see moment, et nad on kujuteldamatud, üllatavad ja samal ajal veendutakse, et nad on olemas. Ja pärast veel keskendudes, et nad on puhtad.
See näitab nende jumalikust. Maagia on üks niisugune posimine põlve otsas ja seal võib saada küll niimoodi natukene kõrgemale endast, niimoodi, aga see kraam on vilets ja kohati ka väga ohtlik. Nii nagu tõesti sama kunn on väga ohtlik, millest tasub eemal hoida. Ja maailm on viimaste aastakümnetega tohutult avanenud, kellel on vähegi võimalik ja vähegi julgus saab reisida väga erinevate kultuuride juurde, väga erinevate religioonide juurde. Et missugune on 21. sajandi 30. alguses maailma ja Eesti selline religioosne maastik? Millised on kõige olulisemad religioonid, millega inimene võiks olgu Eestis või mujal maailmas kokku puutuda? No praegu tahab jälle domineerida selline religioon nagu materialism või ateism või see on ka religioon. Ateism on hoiak, kus jumalat eitatakse, teispoolsust eitatakse ja see on ka teatav suhe teispoolsusega. Sest tegelikult on ikkagi ju nii, et meie tunnetuse taga on see, mida me ei näe. Me ei näe elektrone, me ei näe tumeainet. Me ei näe paisuvat universumit, mis moodi see parajasti käib. Me ei näe, kuidas energia materjaks muutub pidevalt või Jumal seda teab, mida me kõik ei näe. Võibolla ei näe paljusid teisi maailmu, kust tulevad teised olendid, nii nagu religioonid väidavad ja erineval viisil usutakse ja ei usuta. Aga materialism ja ateism on väga levinud usund, see, kes paneb kohe piduri peale, pole mitte midagi. Aga ta läheb väga suurtesse vastuoludesse, sest väga palju viiteid on mujale. Aga siiski ta levib. Ta on mugav usund. Uskuda, et ainult maine, meie teeme siin kõik asjad ümber, kommunistid keerasid jõgesid ümber omal ajal. Sellist fantaseerimist, nagu materialistid on teinud, seda jätkub endiselt. Ja see on üks levinud usund, millega tuleb kokku puutuda praegu. Aga no arvata võib, et kuna elu käib lainetena, et siis see läheb mingi aja pärast selle mööda, tuleb midagi muud. Ja selle muu suhtes mulle meenub, et keegi väitis, et 20. sajandi kõige suurem saavutus ei ole mitte relatiivsusteooria ega tuumapommi tegemine kõige võimsam saavutus, vaid see, et Lääs ja Ida läksid võrdsete partneritega laua taha, jõudsid lõpuks võrdsete partneritega laua taha, sest Ida oli alguses ees, siis läks Lääs ette ja vallutas Ida ära koloniaalajastul. Ja nüüd see läheb selliseks, et globalismis lähevad laua taha igasugused tüübid. Ja nüüd loevad argumentid. Meil on, noh, ükski areng ei ole väga lihtne väited, millega sa seletad, on palju lihtsamad. Aga nii võiks öelda, meil on vabaturg. Tuleb läbi, eks läbi lööb, see ongi kõik. Näiteks Piibel lõi läbi antiikajal. Pole niisugust raamatut nagu Piibel olnud, sellepärast ta lõi läbi parima raamatuna, mis kirjeldab inimese ja jumala suhet ja üldse ühiskondlikeid suhteid, pole mitte ühtegi teist sellist võtta antiikmaailmas. Filosoofid arendavad oma kitsaid teemasid, Kreeka näidendid samuti oma kitsaid asju, aga Piibel on avar nii horisontaalselt kui ka vertikaalselt. Ja nüüd on sama lugu. Kui kristlikul usul ei ole päriselt seda sisu, mõned ei usu seda, mis meil on Kristuse ülestõusmine ja Kristuse üleloomulik päritolu ja imeteod, siis varsti pühime suu puhtaks ja tekib midagi muud, Kristuse järgne ühiskond. Mingi muu religioon, oleme ausad. Aga kui see on tõsi, nagu Kristus on väitud, siis see jääb endiselt kandetalaks, mis kõike kannab. Nii et mis tulemas on, ei tea, aga ma arvan, et piltlikult väljendades, laua taga istudes ja suheldes pannakse paika, kes suudab oma tõde kaitsta, see jääb peale. Oma tõde suudab kaitsta lõpuks see, kelle juures tõde kõige rohkem on. Mingid tõeelementid on igal pool. Maailm on religioosselt kirju, et millised on praegusel hetkel kõige suuremad või kõige olulisemad religioonid maailmas? Hinnangud võivad olla erinevad, sõltuvalt millist religiooni keegi kõige olulisemaks peab. Aga kui me vaatame numbreid lihtsalt, siis kristlus on praegu kõige suurem ja levinum ikkagi. Järgmisena on islam,
Edasi peaks tulema hinduism vist oli. Juba siis tuleb budism ja niisugused maailma religioonid on kõige kvaliteetsemad. Nad on kõige suuremate läbimõtlemisastetega. Need on kirja pandud, oma kirjavara on neil olemas kõik ja need on ikka kõige levinumad olnud. Kuigi, et ütleme, keegi ei keela ju uut religiooni teha. Ja uusi religioone on tehtud ka Bahai usund on näiteks, seal on, aga nad on väga väikesed, et kui ei ole seda kvaliteeti saadud, sest väga lihtne on öelda, et sa võid uut usundit teha, muidugi võib. Aga no tee, mida sul on öelda seda, mida teistel ei ole, see ei ole nii lihtne, et ei pruugigi olla, et nendel usunditel, mis ikkagi ennast on maksma pannud, sellel on oma põhjus, miks nad seda on teinud. Et siin Euroopa kontekstis on küllalt sageli kuulda just nimelt kokkupõrget sellise võib-olla natuke kristluse järgse või siiski ehk kristlikuks kutsutava Euroopa ja tihti peale sisse rännanud moslemi kogukondade vahel. Et kui nüüd püüda mõelda, milline võiks olla üks hea soovitus, kuidas erinevate religioossete praktikatega inimesed võiksid ühes piirkonnas rahulikult koos eksisteerida? See on väga raske küsimus, millele ma kahtlemata ei oska vastata. Aga nii palju, kui ma öelda püüan, on siis see, et eks igaüks peaks loobuma ise vägivallast. Selle peale ei saa kindel olla, et teine loobub, sest kui teisel on mõni teine arusaam, siis ta võib-olla seda ei tee. Aga eks tuleb püüda vägivallast loobuda ja riigi ülesanne on ju seda jälgida, et vägivalda kuskile tekiks. Selleks on üldse politsei olemas ja kõik muu. Sisuliselt tuleb siis aksepteerida, kui keegi tuttav inimene või oma sugulane muusse religiooni läheb. See ei ole lihtne. See teeb väga haiget inimestele, nii ühel kui teisel pool. Religioon läheb südame põhja. Religioon on väga tundlik teema ja kahetsusväärne on, kui seda ei nähta ja peetakse religiooni kergeks. Ei ole kerge. Ja nüüd kõige lõpuks selline küsimus, et kui vana on religioon? Millal muutus inimene homoreligioosuseks, religioosseks või usklikuks inimeseks? Mulle meeldib see, mida Muku Maasikult kõigepealt lugesin ja pärast olen mujalt ka märganud. On olemas arvamusi, et loomadel on ka religioon, religiooni algmed. See tähendab, kui loomadel on mõistuse algmed, seda on ju täiesti näha, siis miks neil ei ole religiooni algmeid? Sest religioon on suhe Jumalaga, nähtamatuga. Kõigil on mingi suhe, ka kividel on mingi suhe. Ja loomadel ka võib olla mingi suhe, aga neil ei ole vastutavad suhet, sest loomad on looduse sees, aga inimene on loodusest üle. Inimene ei ole loom, vaid rohkemat, kuna ta võib näiteks looduse hävitada. Loom seda ei tee. Loom opereerib kõige sellega, mis looduses ümbruses on. Ma julgen oletada, et ahvid ja koerad ei tegele kosmoloogi küsimustega, eks ole. Me tegeleme, me oleme inimesed. Et ma arvan, et religioon on võib-olla tõesti loomade juurest pärit, igatahes nii kaua kui inimene on olemas suhe teispoolsusega ehk religioon. Aitäh sulle, õpetaja Arne Hiob, täna siia tulemast ja nendele küsimustele vastamast ja mõtisklemast religiooni üle. Aitäh kutsumast!